Nyob zoo tag nrho cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav qhia peb ua video kab tus na yom, tso rau peb tus YouTube na. Es yog nej leej twg nyiam ua video kab tus ib yam li kuv ob daim video uas kuv ua tso ntawd thiab no ces nej los mus saib kuv qhov video no es kuv qhia peb pais xyaum los yog peb mus ua kom uas peb sawv daws txawj na yom. Kuv siv lub program no na, hnub no lub kuv siv ua na yom. Yog nej leej twg tsis tau muaj no ces pais uas download tom Google Play Store na yom. Vib thi mus download ces kuv yuav tsis qhia peb mus lawm yom, rau qhov tias cov uas siv xov tooj ces lawv yeej paub lub ntawd zoo thiab lawv yeej paub vib thi download lawm na yom. Ces tsis xav ua kom xiam sij hawm thiab yom, ces yog nej ho mus download tau los lawm no ces peb nkag kiag mus na, vib thi nkag pais ua video kab tus na yom. Es yog nej leej twg ho tsis tau pom uas qhov video kab tus no kuv ua ntawd no ces pais saib tom kuv tus YouTube, ob daim kuv ua ntawd seb nws puas nyiam na. Yog tias nws nyiam no los nws ho mam li los saib daim no los xyaum ua. Nws tawm los zoo li no lawm yom, ces peb mus rau ntawm tus mais npuaj lub voog xiav xiav no, peb nkag pais rau na. Nws tawm peb phaj no los rau peb lwaj yom, nws muaj phaj ib, phaj ob, phaj peb. Nyob ntawm koj nyiam, kuv lwaj phaj nruab nrab na yom, phaj uas muaj tus txiv thais liab na yom. Ces nws muaj tag nrho los no yog uas tsib phaj yom, ces seb koj xaiv phaj twg, phaj los nag pom, phaj tshav ntuj tuaj pom, phaj pos pos huab pom los tau yom, ces kuv xaiv uas phaj uas hauv ntej tshaj plaws. Tag nrho cov no koj xaiv qhov twg los yeej tau na yom, nyob ntawm koj nyiam xwb. Kuv xaiv thawj thawj phaj tom no, thawj thawj phaj, hais lus yuam kev tag li. Ces cov no nyob ntawm koj lwaj yom, piv txwv li hais tias kuv lwaj na, kuv lwaj phaj no, kuv lwaj phaj no yom, peb taum kiag rau. Ces qhov no na yom, lawv pub peb los xaiv cov neeg seb koj nyiam ua tus twg tus twg na yom, seb koj nyiam tus twg coj los siv rau ua koj qhov video na yom. Ces qhov no yog qhov lawv cia peb mus xaiv neeg ces piv txwv tias kuv xaiv tus no na yom, kuv xaiv ib tug tus no thiab, kuv yuav xaiv tus no na yom. Yog kuv xaiv ob tug xwb, koj xaiv coob npaum li cas los yeej tau na yom, nyob ntawm koj zaj video ntawd koj yuav ua seb koj toob kas tsawg leej xwb yom. Peb xaiv tau li no ces peb mus lub mais loj xom ntim no na yom. Nws tawm los no ntim tab sis muaj lub mais loj xom nyob tim no. Peb mus lub mais loj xom dawb dawb no, peb twb rau. Nws tawm los li no ne yom, peb swb no rau hauv ces peb vib thi tias koj yuav ua li cas nws thiaj lub qhov ncauj thiaj li rua thiab koj yuav ua li cas nws thiaj mus kev ces yog koj sab tes xwb na. Koj sab tes swb xwb. Qhov no na ces koj txav no tod los tau, koj rub kom me aiv no los tau na, koj rub kom loj li no los tau, ntawm koj nyiam xwb yom. Ces koj no ces nws mus kev koj muab nws tig ces nws tig, ho yog koj xav kom nws hais lus ces koj twb twj ywm rau nws ces nws hais lus li qhov nws hais lus uas nej pom no na yom. Koj twb li no ces nws hais lus xwb. Ces koj muab tus no tig los los koj tig no los tau. Koj tus no nias no ces nws hais lus, ho koj xav kom nws ua nws thaj no yom, seb thaj thi ntawm nws zoo li cas ces koj tib taum rau ces tus no thaj yog tua ua phom npe, tua phom npe ua si, tus poj niam no thaj yog rho riam tua neeg na yom, tus no thaj na. Ces zoo li no xwb, ho kev sib tham lus ces zoo li kuv hais nej ntawd xwb yom. Koj nias no ces nws hais lus, ho yog koj muab nws mus kev ces nws mus kev xwb yom. Koj tsis xav kom nws ua thaj koj rov qab tib taum rau koj xav uas yog koj phwv neeg ntxiv los yeej tau na. Ces vib thi npas thwv ces koj pais ua ntawm lub ntsuab ntsuab no na, koj pais kiag ntawm lub ntsuab ntsuab no ib teg xwb ces nws yuav tawm pib npas thwv rau yus na, nws yuav tawm pib npas thwv rau yus ces tom qab uas koj tiav koj daim video na yom. Koj tiav koj daim video ntawd ces nws npas thwv tag na ces koj kav khw ces nws los nyob rau tom no na yom. Peb kav khw saum no, peb kav khw saum no ces nws los nyob rau uas, peb kav khw kiag ua kom tas na yom. Ces nws los nyob rau qhov no na. Peb kav khw ntxiv kiag. Qhov no peb kav khw ntxiv kiag ib teg thiab yom. Ces nws yuav los nyob rau qhov tom no na yom. Nws los nyob rau qhov uas swb li kuv swb tom no, nws muaj ib daim ob daim na yom. Ob daim no twb yog ob daim uas kuv ua ces nws twb npas thwv tau los nyob qhov no lawm tab sis nws tsis tau los nyob uas rau tom yus lub kheej xov tooj kiag na. Ces koj mam li los mus download qhov no na yom. download qhov nruab nrab kuv khij no ces nws mam li los mus nyob tau rau tom koj li video, ces koj mam li muab nws tso nqis rau hauv YouTube tau na yom. Ces nws kev ua video koj tus ntawm lub program no ces nws ua yooj yooj yim li no xwb kuj tsis nyuaj thiab es yog nej leej twg ho nyiam ua ib yam li kuv ua ntawd thiab no ces ho los mus sim seb ua puas tau thiab yom. Es yog tias qhov twg ho tsis nkag siab los yog qhov twg ho ua tsis tau yog xav paub no los ho sau ntawv noog kuv tau thiab yom, es kuv yuav qhia qhov uas kuv txawj rau sawv daws kom sawv daws txawj thiab. Ces qhov clip video no kuv ua los tso tseg txij li no xwb na yom. Yog tias tom ntej no muaj dab tsi kuv paub ntxiv los kuv yuav coj los tso, yuav coj los qhia kom peb txhua tus paub na yom.